Andiamo, andiamo a scogliere T'ho sposa metita Eh, aspetta, però tu devi sposare me Perché? Adesso un attimo ti faccio vedere L'insomma La safe ovviamente, proprio completamente dalla parte opposta Normale Speriamo di trovare una macchina C'è la patente? No E allora niente, niente macchina Però non c'è una macchina No, no, niente macchina Come no? Se non è la patente Ma sì, lo so guidare Ok Non è la patente che li fa guidare Ah, no, no E' quanto uno guida che fa guidare Ma? Oh, sei te Ha detto, ma cosa sta facendo il bot? Pensavo fosse stato il bot Eh, no Ti sei ribaltato Ti sei ribaltato Lo conosci? No Guarda, guarda, guarda che fine fa quello lì Guardalo, eh, guardalo Guardalo Sì No, mi ha fatto male Mi ha fatto male No, no, l'ho mancato L'ho mancato L'ho mancato Mi ha fatto male Speravo di investirlo E poi il bello è che fanno male solo a me Sali, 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 sali Sembravi Sai quello delle giostre? Il giostraio? Identico Il ragazzo delle giostre No, abbiamo finito La benzo Eh, perché Con il bendo Nel booster Hanno fatto il maromano di booster Favamo tutto io Uguale Sì, sì Per il camion Cos'è, la scotteca? O A E A O O A Eh No Eh, no Volevi Fatelo usci il dono, va Brava Ma noi che ti stanno sparando E neanche te ne accorgi Ma no, ma non mi colpivano tanto Oddio No Sta succedendo qualcosa Ma tu mi senti? Certo che ti sento? Sono immobile Sono fermo Non riesco a più a muovermi Sei Ciro? Dai Non riesco a più a muovermi Eh, io non è che sia in una situazione bella Mi sparano da dieci Da dieci lati Ma non sto laggando Ho 28 di ping Ok, ci sono Ma sarà stato buggato? Eh, sì Oddio, mi ha fatto male Mi ha fatto male Mi ha fatto male Ma non capisco Stiamo sparando Cattivo Vaglio mare quanto è bello Ah, ma ci sono pure i cosi E chi? Allora Mi devo dare un male Facciamo I bot Mi fanno più male i bot Che ne dici? Tu salta Oh, ma tanto si Ahia, che male Ma sti bot Fino a comprare È là dove c'è il camion È discorso che se gli entra un colpo dritto Io sono morto Beh, io ho 98 di vita E non ho più materiale E io 64 Non posso più neanche costruire Stami dietro che costruisco io Vabbè, mettiti in casa va Hai cure? Sì, sì, sì Ma dobbiamo andare in safe 50 di vita Non morire Ti prego Salta, salta Ok Ma c'è Martin Pescatore lì Sei un pazzo Eh, sei un pazzo Eh, sei un pazzo C'ho nemici qua Cosa devo fare? Io mi faccio il medikit Te lo dico Grazie per l'aiuto Ma sei tu che cattacca Cioè, fatti un medikit anche tu Ma come faccio? Che io non posso costruirmi Ah, vieni È vero Tu sei Guarda, ma te sei proprio un fulminato Lei è pazzo Mi hai fatto male Eh, guarda, guarda Stella giocata Minchia stulo Ma dov'è? Gra Mamma mia C'era veramente L'ho appeso Come un quadro Ma perché tu c'hai la pistoletta? Non lo so Non fare troppe domande Oh mio Dio È lontanissimo da sei Allora, aspetta Che qua devo resettare tutto io È un nemico Ma c'è l'altro C'è quello figo E insomma Sì, ma cosa stavano facendo Quei due Di preciso È là Ma Non lo sapevi Eh, sto fatto Cos'è sta situazione? Guarda il mare Quanto è bello Guardalo, guardalo È sbagliato Guarda il mare Quanto è bello Ma non mi è entrato un colpo Boom Ma questa è down Una moto Una moto questa 46 ho fatto Ho fatto malissimo Vai sotto Oddio Ma Verdissimo Oh mio Dio Che cosa stai facendo? Verdissimo Cosa ho fatto? 2 contro 1 Sai Ah Ma sono quelli di prima Salve No Non ci posso credere No Power Ranger Mi ha ucciso No No Non ci posso credere Oh mio Dio Non ci posso credere Non ci posso credere No Anche Non ti posso credere